bidan depigi bos jarum suntik sareng bunda angin Singbe Malaysia dewek sareng noklis li sekedik singbe Singapura Rijal got sirek gedhe minangkene wong penduyut Bunda Dewi Fortuna Mamah bagus sekedik minangkene Rangga Semeliara Jalali Pelingangan kenange maneh tinggal selangkah maning rencanane Rama Ki Ageng Cangkrung iki wis berhasil isun sing dadi keturunane melu seneng melu bahagia karena apa nalika mau duweni cita-cita ya ku pengen nyulik Baguswati sareng jeung noni ya kedik Kang Rastani Yayu yang dia kedik keturunane bagus urang apa rencanane Rama saiki wis terlaksana Baguswati wis anak ning tangane Rama bahkan sekian diamanakan ananing gua Kertajati pasti mangsa ngarep ketemu mangsa ngarep bisa balik ke maning ning mayahan pasti wong tuan iki kelangan langkane Baguswati nok lilis singbe Singapura dewek sareng nok Ayu Herlina yang kedik sing duet Taiwan dewek tapi kadang-kadang sing gawe bingung ning isun Rancasari sebenarnya Rama ki lagi duwe sengit apa kelawan Bagus urang lagi duwe dendam apa kelawan Bagus urang anggurang-gurane Baguswati keturunannya kokon diculik arep kanggo apa bocah sing tanpa salah tanpa dosa kok diculik Rama nok Ayu Herlina sing duet Taiwan oming putri bawang Cipedang Kanang sareng mama yang ekane kedik Yayu Waryuni Mangkang Yakseni numpang senggol barang siapa yang memiliki kendaraan mobil dengan nomor polisi E1435PR mobil dengan nomor polisi E1435PR harap digeser sebentar karena menghalangi pintu ada mobil lain mau lewat terima kasih. tapi dia kata yang semono Rancasari mah wong bocah beli arep melu-melu ning urusane Rama Ki Ageng Cangkrung sareng nok lilis sekedik minangkene sing duwe Singapura mimie ampen sing duwe Malaysia dewek terserah apa jare wong tua kun mah arepan nyulik Baguswati ya los arepan ribut karo wong mayahan ya masa bodoh sing penting tugasnya Rancasari ki tinggal siji maning
yaiku perlu ngawas-ngawasi ting bating anak wong mayahan atau wong tuane Baguswati kelangan sedurunge teka nemoni Rama ya bakal berhadapan dingin karo isun rancasa Yayu Eka sareng Mimi Warsine Geding Mas Prabowo nok ini majikan aja lo lamun waktu kiyen Rancasari bakal dadi tameng dadak jeberak kulit ya waktu lebagian sedurunge ketemu kelawan Rama ketemu dingin kelawan Rancasari kaya makaya-kayane ya suatu mustahil anake langka anake diculik wong tuane arep meneng bae kin kia otomatis ning mayaan mageger langkane Baguswati terus pasti digulati Ajawati Rama kia geng cangkrung sing enak-enak sing seneng-seneng karena kepengenane sampean saiki wis terlaksana pengen nyulik Baguswati ya Baguswati wis keculik tenang Rama pasti aman Baguswati beli mungkin ketemu ning bapane Rama. What time is it, guys? Jam rolas guys. Hah? Jam rolas. Midnight show ya? Midnight show pertunjukan tengah malam. Ingat gue masih di pondok pesantren. Suaranya siapa? Masih. Robana ya Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا يا ربنا Ya Rabban. ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين حسب Gusti kula nyuwun pangapura Iya benar. sekadae dosa kaula lan dosane tiang sepuh kali kula lan dosane panjang lingga buana subhanallah Syukran, syukran. subhanallah Subhanallah. kalau anak nyanyi begituan perasaannya Adam. apa Adam. Adam jumles Adam Jumles. subhanallah ingat Subhanallah. waktu ning pondok pesantren Iya bener Kang. iya jangan lagi-lagi nyanyi pengen dibolongi Iya. nyanyi lagi pengen dijengking Iya bener Kang. aku merinding mendengarnya subhanallah aku pengen dibolongi subhanallah dosa ingat dosa Bener Kang dosa. manusia itu hanya cuman sementara Bener Kang. andaikan menciptakan lagu yang begini Oh. yang kasih edukasi Oh, jangan pendidikan. pengen dibolongi Iya. subhanallah anda meriang oh bayat Hei, mau Arab devoti. oh astagfirullahaladzim ana bang Arab Iya. orang kalingan ente belum ana sama ana Siapa Ika? ana orang Arab Siapa Rade Rikaun? ana Iya. Abdul Muglabid al-Glosar al-Dongkleh subhanallah qadir olala ana dari Saudi Arabia naik pesawat naik dari Saudi Arabia Dari Saudi. Arab Saudi Dirut turun di California Oh, ning Amerika. Amerika dari California
Drut Oh, di Drut. Kalimantan. Oh, ning Kalimantan. Nah, dari Kalimantan terbang lagi. Brak, gudu. Sela, ning Kalimenir. Subhanallah. Ana ning Kalimenir gelangaf. Temenan. Gelapang Ana. gelopong. Gelapang. Ah. Ternyata di Kalimenir itu banyak apa ya? Banyak. Subhanallah. Astagfirullahaladzim. Subhanallah. Kaget. Hah? Kaget. Astaga. Apa? Mau kasapara dari kakak. Al-Glabid Al-Glosar Al-Dong Kale. Kenapa? Ente tanya anak. Subhanallah. Wong Arab Anak Saudi Arabia. sing Saudi Arabia. Sing Timur Tengah. Anemer. Tahu Arnemer? Orang baru. Pemborong tukang bangunan. Oh, Anemer. Dulu waktu gedung tertinggi di dunia itu yang ada di Burj Khalifa. Dubai. Dubai. Tahu nggak tingginya berapa? Berapa, Wan? 282. Oh, kilometer. Iya, meter. Subhanallah, 828. Ya tuan rumah sugi duit temen. Boral kini. Saudi Arabia. Bos SJ aki boral. Yakin ki manggil bintang tamu langsung sing Saudi Saudi Arabia. Arabia bintang tamu pirang juta. Pirang juta, Ceban? 20 juta nggo numpak kapal befragat, kaflah. Sing Saudi Arabia Saudi sampai dipanggil. Pirak coba kunundang. 20 juta mau kah? Maukah? 20 juta. Lamanya 20 juta itu 15.000. Real. Bokat. Bokat. Wisan diwarane regane larang. Larang. Di barang mahal. Bintang tamune ya larang maning. Larang mani. Mahal. Ya denenge duitnya ku kosi akeh temen. Subhanallah, pegel banget sih lah yakin kayak masa makanan bayar. Subhanallah. Dada mau Arab mah. Arab menjelak kita. Ya ini zakifak. Pokoknya kata Arab menjelak kita. Nah, zakifak. Subhanallah. Ada teh akeh subhanallah. Ada mau Arab meninggal. Ada dah kata orang Arab itu para Gusti Allah. Oh, sering menyebut namanya yang pencipta. Oh, dengan sering tasbih. Sering bertasbih. Oh. Anu mah dirongok-rongokaken mah bisa bahasa Jawa. Apa? Sampean wong Arab. Tapi tak rongokaken ku kayak bisa bahasa Jawa. Little. Setitik. Little. Ana sedang studi step by step. Oh. Step by step ngerti? Langkah demi langkah. Lah, selangkah demi selangkah. Step by step. Apa wis lawas meneng ning Jawa? Insya Allah ana waktu ning Jawa sekitar golongan 30 tahun. Lah, wasarane. Berarti wis lawas. Ora lawas. 30 tahun. Adoe sing Arab. Ning pulau Jawa wis oli 30 tahun. 30 tahun. Apakah mungkin lagi andon usaha? Betul. Anda usaha. Oh, berarti dagang minyak wangi. No. Dagang menyan. No. Apa? Emang kita ini golongan kebuyut? Dagang menyan. Emang kita uang kebuyutan? No. Oh, dagang berarti dagang korma. Ora. Ari konon andon usaha apa? Anak ning kene ning Jawa andon dagang nasi kebuli. Oh, segane wong Arab. Nasi kebuli. Kayak ngapa ku nundang? Jambung takon anak. Ari nasi kebuli ku kayak ngapa? Nasi kebuli. Kita durung pernah weruh. Pegawaian ning nasi kebuli. Oh, sega kuning. Dudu nasi kebuli. Nasi kebuli. Segane dawa-dawa ika. Ora. Oh, segane wong Arab. Dudu Wong India. beli Ari konon. nasi kebuli anak pegawaian yang ngifit. Angi alias tukang leger. Angi kifit. Anak pegawaiannya. Dadikin ki tukang leger. Tukang leger kadang-kadang leger 100 juta.
Ari bok kita nasi kebuli ku kaya ngapa? Ternyata Tukang ngangi sega, seganya kebul-kebul. Kebul, segane panas. Stres sih. Iya, lumayan. Ay, lumayan. Ente siapa? Orang mana? Ya bakal kita wong Jawa. Asli. Asli. Jawa, punya nama siapa? Ana pengen tahu ente siapa punya nama? Arane kita. Rancasari. Apa kemuyuku? Subhanallah. Nama wong Jawa sama Arab itu lain. Bisa beda. Kalau nama Arab itu Fatona, Fatona. Siti Maryam. Bener. Ini Tarsono. Duduk. Apa? Itu di Tarsono sampai masih ngarep budek. Siapa? Rancahan. Rancahan. Punya anak kota koplok. Koplok. Rancasari. Rancasari. Halo, baso. Iya, bu sering makainin. Halo, ya. Ente jangan jingit kenang suara nih kini macet. Iya. Ana al-glabit al-glosor al-dongkleh. Ana punya nama. Dawa temen. Iya, punya nama al-glabit al-glosor al-dongkleh. Dibeluk sedina-dina nih. Al-dongkleh. Aldongkleh. Tapi waktu ingat lagi pertama neng Indonesia, neng Pulau Jawa, anak kelingan tembang-tembangan orang Jawa itu sungguh sangat menarik sekali. Seneng ya. Ya iya bakasan wong Jawa. Wong Jawa. Nyiptakaken lagu. Enak-enak. Tapi jangan yang jorok-jorok, anak tidak suka. Aldongkleh suka sing lagu apa? Waktu ana mendengarkan itu lagu-lagu Indonesia yang ada di Saudi Arabia, contohnya satu yang namanya nyanyian Gundul Facul. Tahu Gundul Facul? Iya, Iya, satu Gundul Facul. Tuli ada satu lagi, balonku itu aku suka. Sing pribadi kak? Yang sing begini. Balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya hijau kuning alad, enak suara. merah muda dan biru, meletus balon hijau. Bangun. Sampai kaget. Ajan teng-anteng sih. Biasa baik. Subhanallah. Anang Ketulungan. Kini nang apa? Tulungan anak kaget. Kena mau? Kaget ini nang mau. Si Jine, tangan si Jine. Ngesore. Ada. Ngesore. Yang mau nih ngesor mah. Aduh, ya masa kedua kita ya. Ya kita nih wong masih perawan masa kokon monok akan. Latihan koplok. Kita semek kita. Jadi gampang itu. Di mek ini yang gerbang. Subhanallah. Ana. Masa kokon kita. Wong Arab gableknya gede. Insya Allah. Qablak Arab begede. Terkep. Subhanallah. Kenapa anak punya pekakas suaranya begini? Astagfirullahaladzim. Endang. Kenapa anak punya pekakas suaranya begini? Apa? Itu bukan tasbih qablak. Dicampur biji kebab. Nang apa? Sampai awake oyek kabeh. Anak kaget. Jangan keras-keras dong. Berarti Lon-lonan saja. oh meluan wong Arab. Biar anak tidak kaget. Oke. Ulangi. Balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu, merah muda dan biru. Siap. Meletus balon hijau. Dar. Loh, tuas kita kupingnya dicocok. Dar. Dan Iya. itu pelembungan banci koplak.
Masa meletus balon hijau dah. Kesanter. Jangan keras-keras, jangan lembek-lembek, sedang. Iya. Sedang baik. Meletus balon hijau. Meletus balon hijau. Oh. Subhanallah. Ente jorok. Masalahnya apa? Apa sih? Anak udah lama nggak pakai. Ayah, anak tahu. Ente tahu? Subhanallah. Coba gak ngomongnya ki Jawa baik. Biasa baik kita nih kayak dereng ladenane. Rangku asli ini belum bisa ngomong Jawa. Hari kuat. Ya, ari ngomong Jawa keder. Siapa? Hari kuat ngomong Jawa, hari kaku. Astagfirullah. Subhanallah. Terap mandi. Anak keceplosan. Anak keceplosan. Hai bayanang. Anak keceplosan. Enjong bro. Ari Wong Arab nyenggruk. Ari maksudnya kita pelamun bisa Jawa kah? Biasa baik kita nih ki apa ya kayak peluan kalata. Ada maning sira. Ada apa maning sira. Kita menemen. Terus ada teh konon jelek kipak. Rata-rata kata wong Arab itu pakainya bahasanya pakai jelek kita. Kayak ya emang kena niki subhanallah. Kun ku beli pegel. Aslinya ya teklak. Aslinya pegel. Pegel. Cuman ngeragani Arab wong Arab jandang. Bener. Ngeragani apa dang? Ada gani wong Arab. Wong Arab iku cangkemen jelekifak. Jelek kita. Masalah emang ngarani gafe. Fe. Ngarani Jadi pulus kita gak fulus. Tradisi. Ya iya. Hulus. Nah. Iya, nah. Ya sudah masalah mengkono. Tidak takut apa dong? Kerung tadang. Padahal kita gak paham dan aslinya siapa? Sebenarnya anak gue wis paham bucakin. Wis baru. Sembarangan. Weru. Bucan di sini nok. Kita bocah sing cangkrung. Anak paham. Mulanya yang ngomong sotan, anak paham. Anak kaki gede yang cangkelong kan? Loh, Anak kaki gede yang cangkelong. kok weru? Ya tahu lah, anak kan paham. Ramane kiageng cangkrung. Nah, anak kan kiageng cangkelong. Nah, anak gak paham, anak tahu, anak beru. Sebab bagian freewen. Anak ditugas kenang bapamu. Iya. Dadine kelingan. Nah, Jadi sing ditugasaken ning Rama. Pusaka naga pertala. Iya. Menurut Rama Jareje. Bisa mencala putra, bisa mencala putri. nah, Apa mungkin sampean? anak wonge kikian sing dikongkon bapamu, anak sebenarnya pusaka. Alas, duduk pusaka ratu. Iya. Pusaka bapamu. Naga pertala. Naga pertala. Bisa mencala putra, mencala putri. Termasuk ya isin wonge. Iya. Ya, Ya untung sampeane paham ning Rancasari. denger sebagai singarane anake kiageng ranca apakah rancahan Cangkrung. cangkrung wonge ki modele kaya bapane seno ke modele kaya Konon. bapan iya Terbang gede kabaran. Yen bae sampean iki dudu wong liyan. Ari bokat kita wong Arab temenan. ora ana lagi nyamar lamun orang mengkenen wah susah singaran nyolong singaran Baguswati. Baguswati. Tapi sekian wis berhasil. Tak acungi jempol segala pengorbanane Iya. sampean. Ya kesuwun mana kin manok sareninge silakan kadegana ke rama cangkrungan Iya. isin ke kadega bawahane ya sareninge isin kan tas berjuang tas nyolong singaran Baguswati tulunggah gawe atine si kakang kambiran radakan semangat maning radakan fit maning sebab bagian priwen kemarin anak kudanan dadine gorokane seraka Tapi awas. apa Kena ngomong kenal karena kinlaka sapa-sapa. Tapi lamun anak manusia sejen aja wani-wani ngomong yen sampean iki pusakane Rama
Ki Ageng Cangkrung. Oke. Kita nih ngundangnya apa? Undangnya Om Bay. Om Gelabit. Rasa tak Om Gelabit. Om Gelabit. Ah. Om, lamun iya Om Gelabit pengen digawe semangat, pengen digawe seneng, ora keberatan lamun Om Gelabit tak hibur ning Rancasari. Justru anak terima kasih. Koyak kinki anak tulisan. Paling sing nokrani Dede Fajar. Iya bener. Kinki sing Mama Pajar, Iya. Mama Rania, calon majikan sing suka melang kempet. Tolean anak majikan calon majikan sing kene Siapa Ji? Kang Kanit. Anak maning? Kang Kanit Rudi. Kapan pun? Ponakan. Engko tahun ngarep wis panjer. Wis. Wis. Kinki anak atensi tekane sing Bapak Tarya Bapak Tarya. bareng Mak Nanem. Minangkane wong tua dewek Dede Nijar. disalami kanggo Dede Nijar. Bosetrum iya. Bosetrum calon majikan. Betul. Uga kanggo Mimi Nanda sedulur dewek bari kanggo Nok Atik. Semoga Bapak Tarya Mak Nanem sehat selalu. Amin. Kanggo wong tua dewek. Uga kanggo Dede Rania. Dede Dede Rania Rania. aku lagi sakit. Astaga. Makanya beli bisa mene. Ya Allah, semoga Iya, lekas sembuh, semoga lekas sembuh. Uga kanggo Nok Atin, Je. Nok Atin. Nok Atin sing duwe Taiwan. Atin meratin. Iya, wabil khusus Kanggo sing duwe Hongkong. kanggo majikan. Lanang lan wadon. Iya, sing lanange Bapak Prabowo. Bapak Prabowo. Kunku bos SRR. Bos RR. Bos RR, ana bos SPI ana. Bos SPI ya? Kunku mantan majikan. Iya sing lapangan kan? Iya. Iya, ayo. Sebelah Ayo kanan. Nok. Kanggo sedulur-dulur kita Bunda Haja Cherry. Terus? Toli Nok Aibay Keding digawa. Toli sing duwe Hongkong siapa? Mimi Aurel. Mimi Aurel. Sing duwe Hongkong. Senok kencus Terus Mimi Mahardika. Ayu. Mimi Ayu. Wong Jati Sawit. Wow, calon tuan rumah dadakan bulan 12 kan Iya, katanya, iya? iya. Oh, iya. Ayo digawa, Mimi Ayu nih keding. Lagune ana motor sebelah. Satu, yang kedua? Jalukane Mama Pajar Mama Rania. Boleh. Yuk. Disenggol kanggo Nok Atin sing duwe Taiwan. Atin meratin. Kanggo sing duwe motor sebelah. Sing ana BPKB langkah surat-surat kan? Iya bener. Yuk. Nah. Subhanallah. Spesial kanggo keluargane Bapak Tarya. Mimine Atik, Mimine Nanda. Ayo. Ayo apa joget wong Arab. Kanggo bos RR, bos Pipi. Kula anak lanang status sing demen. Najan ana sing kuwe durung resmi kawinan. Nok Ellen. Nok Ellen. Kaya Nok motor Ellen. Nok sebelah Ellen. Yayu Nok Ellen. Darti saya Nok Ellen. mantan majikan Nok Ellen. Om Nok Jawa Ellen maning disambung maning. Nok Ellen. Nok Ellen. Kanggo Nok Yayu Ellen. Darti Nok Ellen. Om Jawa Nok Ellen. calon mantan majikan Bos Yayu S. Darti Bos Om RR. Jawa mantan majikan wong Cipedang kanan Yayu Darti Yayu Darti Om Jawa mantan Bos majikan SPI. Yayu Darti Mantan Om majikan. Jawa Bos Yayu Darti SPI. Mantan Yayu majikan. Darti Mantan Yayu majikan Bos Darti SPI. Bos Duwe SPI. hubungan SPI. jaga Bos SPI. kesetiaan Ana Sindo Lagi nganu nih. cuma mung tekan lawang Yayu Darti sebab kula nunggu bae sampean Nok. Bos Yayu SPI. Darti Tiga bos SPI. Ayu Darti Om Jawa. Mantan majikan. Mantan Senajan majikan. bareng Yayu bos Darti. SPI
Ya Yudati Om Jawa wong Cipadang. Mimine Willy Wong Bos Cipadang. SPI Wong mantan Cipadang. majikan Bos SPI Mantan Mimine majikan. Willy saya Mim- Mimi Willy Wong Cipadang. pengen Om lengkap Jawa. surati Asik-asik. Bos SPI paling sayang Oh bunyanya Padil. Bunyanya pedal. motor Bunya Padil. sebelah Bundanya ora Padil. lengkap surati Padil. Bunda Padil. anak Nono. STNK Nok Ratna. langkap Nok Ratna. Nok Ratna. Nok Ratna. Nok Ratna. Dilanjut Kanggo Yayu Darti Nok Om Ratna. Jawa Bundanya Padil. mantan majikan Yayu Darti Bunda Padil. Om Jawa Bunda Padil. calon majikan Bunda Yayu Padil. Darti Om Bunda Jawa Padil. Bunda Padil. Ari Mama Rondi pengen beli Nok Mama Sinta Rondi Singapura. Atono Nok Sinta. Singapura Sinta Pengen Singapura. lunasi Nok Sinta. Atono Sinta Singapura. Brunei Nok Yayu Sinta Darti Singapura. Mama Nok Sinta. Rondi Nok Sinta. duwe hubungan Nok Sinta. jaga kesetiaan Saya Padil. anak sing dolan Asik-asik. cuma mung tekan lawan karena pula nunggu baik sampai Wong Parean. si kenting Wong Parean. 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 majikan Wong Parean. Bapak Prabowo saya Bapak Prabowo. Bos RRM Wong Parean. Bos RR paling saja Asik-asik. Bapak Prabowo Om Jawa. majikan Om lama Jawa. saya Om Jawa. Om Jawa. Bos RR Om paling Jawa. borak Mantan majikan. Bos Wong RR Cipadang. paling sayang Mantan majikan. Bos Om RR Jawa. Om Jawa. Bos RR Mantan majikan. paling eman Bos. Bapak Mantan Prabowo majikan. sayang Bapak Prabowo maning majikan lanang Nok saya Erna. Nok Kanggo Erna Bos sing duwe kedua Jawa. RR Nok Erna. Sing Bapak kedua Jawa. Prabowo Wong cantik Nok Erna. majikan lanang Nok Erna. ayo Kanggo Kang Randy. Bos RR Bos RR Nok Erna. aya motor Nok sebelah Erna. ora Wong lengkap cantik Nok surat Erna. Wong kedung Jawa. Kanggo Kang Randy. STNK langkah BP KBP Nok Erna. Wong kedung Jawa. Nok Bos Erna. Nok RR Bos Erna. RR Nok Bos Erna. Wong RR kedung Jawa. majikan Nok Erna. majikan Bos Nok RR Erna. Bos Nok RR Erna. majikan Wong Bos kedung RR Jawa. Bos RR majikan Ponakan Bos Kang RR Randy. Bos RR Bos RR Bos RR majikan Bos RR Bos RR makasih Makasih Bos RR. Ayo, hati-hati turunnya. Kaki dulu ya. Iya, hati-hati turunnya. iya Jangan sampai turun berok. masa mau ngarep tukang turun bertuk Kan biasanya kalau turun kalau terlalu gejluk, itu beronya turun. iya sih Ya iya makanya. berarti kayak wong Jawa temenan ya Siapa gue? iya Yalah. ngerti turun bro ngerti awas hati-hati turunnya Iya. Om Gelabet apa sih Gue pengen ketawa ya sih, nama gue Om Glabet. jare Om Gelabet Iya bener. kudu teliti Maksudnya lan waspada ya aja sampai penyamarannya sampean iki nganti anak kang weruh enggak lah. nah kini tinggal selangkah maning Lu nyanyi lagi? enggak cukup satu lagu Masa sih? enggak boleh dua ini peraturan tapi siapa sih ngarep nembang kini Udah tahu. Subhanallah, astagfirullahaladzim. Astagfirullah, subhanallah.
gagian. Sabar. Ya aja muter-muter bae gagi bukut kecetit. Sabar goblok. Nah. Malah dijelek tangan. Subhanallah. Bisa mabur. Itu anak nonton. Apa burung gagak tapi musiknya musik Cina. Musik Cina. Anak teringat sana itu yang punya toko di Perapatan Saradan. Namanya toko Kengsong. Kepleset ning kulit gedang. Lebakin anak Lebak ini. kulit gedang campur ompol sidaya. Mau buang peseradat pencaksilat kedelinges. Tekan kanan, nang kanan. Ari bokat kita makan ka. Arpan karate, arpan sulap. Hadirin deh. 厨房生豆腐正吃好，生太热，生太薄，正太热。 Ana lembih kodong bahasa Bahasa Cina sentai fok sentai ceret. Apa itu sentai ceret berarti lamanya bahasa Indonesia nya kati cerita. Sentai ceret. Kunku bahasa Mandarin. 正套热，正 wat no， Apa itu? kucing liwat mono， Hah? Sing watnya kucing libat mana? 是好正祝福，福是好正可，放生了好福喜好的，不是否不是好福， Aduh aduh. 不是了正该。 Astagfirullah, astagfirullah. Aduh. Ana bukan masalah tidak mengerti. Itu membudal koflak. Subhanallah, ana nyemburat ente. 正太薄， Apa itu sentai fak? 正太热， Sentai le. 正太热。 Sentai crit alias api cerita. Ana faham sentai crit. Artinya Mentut cilik prefet. oh, Terus aja buyung sih. temenan. Kin Mandarin, bahasa Mandarin. Mandarin sing entut precet. Barang 富 tangi. 是富是臭火，富是好正，更考不是好不乐，受富是好富是乐好的乐，好不得乐不得，好不好是富富是乐， Ya. Hah? Jadi dewek ku apa? Ngomong apa? 受富啊，好是不乐的，正超富是好。 Ngenes, Lagi sedih. sedih. Katanya lagi ketinggal buang apa buang tua lamun bahasa kene. Iya. 这好不这好吃，这无不是不是。 Paham? Beli. Sing awit cilik ketinggal buang tua olok sabun. Olok sabun. 这不是好福，这不是好福是。 Memek-mek bokong gini ya Pak. Subhanallah. Apa? Amis. Ayo diladeni. Ana pernah ning Saudi, ane ning kene ning pernah ning Dubai, ning Cina pernah. Coba. Subhanallah. Gelarap-gelarap baik. Anan jebak baik. 我这个好不是好不是套了， Boleh boleh. Beli. Lama na bahasa kene aja macam-macam sandiwara tak bakar. Sing bener gak? Sumpah. 是不是是不
Namun na kita nafsu kita do diberokan nyoko. Paham? Masih beli ngerti? Beli. Nah, terus come on, go. 师傅是好，师傅是 Paham? 师傅。 Paham? Paham beli? Beli. Ada ya kana encok otlak. Ano bang Cina encok? Ngemek-ngemek beyekan. 少发起了， Sopa. Berarti baka sopa iku kursi. Sopa. Sofa sira. Maksudnya mas apa sira kuno? Ah, Sumpah. apa sih? Sofa sira. Ay, bukat kita mah sopa. Sopa kan kursi. Maksudnya sofa sira ku sapa sira? 师傅是洗了头发， Sira sapa. Mana-mana nih sira sapa? Berarti jauh. Anak. 手本正手不啊，让你洗了。 Sapa jarane sira. Kini Cina kencelok tapi riben. Ya kulit 师 Cina. 傅真的很认真，手不手手不， Eh, buat 这 beliku. 不是的，很不手，大哥那让他舒服。 Mana tak narane? Ya wis arane ga Cina kencel. Anak. Alang kelabit, alang gloset, aldong oleh. Ente cing wat na? Kucing liwat mana? Cing cirit. You dus you pen. 我也baru tahu ada bahasa Cina cincin. Kamu ngomong sama Oe. Arane Kayak kebo. Duduk. Kalau kebo kan gede. Ente jagira. Oe, Oe. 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 Kamu orang jangan ganti-ganti alam Oe ya. Oe punya alam. Arane siapa? Oe. Heeh. Oe punya alam. Heeh. Bukan ente, tapi Oe punya alam. Oe punya alam tapi bukan ente. Ya ente kan kita ya. Iya. Sira. Iya. Ente punya. Oe bukan ente, Oe punya alam. Kamu orang jangan macam-macam sama Oe punya alam. Cina kulup. Apa maksud? Ente ku sira. Beli ngerti. Sabar, Sira. Oe. Oe. Sita Oe. Sira arane oe. Oe punya alam. Arane siapa? Alam Oe. Heeh. Oe. Maksudnya ku. Arane siapa? Maksudnya ku. Aja ngarani ente. Salah. Iki Cina. Kin Ini Cina. Cina oe. Cina. Cina. Oe. Ente beli. Oe bukan ente. Kamu jangan ganti-ganti alam. Oe harus ngomong sama kamu orang belabak kalian. Oe punya alam. Oe punya alamnya. Mang Cina. Mangan apa sih? Oe punya alam. Siapa alane? Alam Oe. Heeh. Koko. Koko bongko. Hahaha bayat Baka koko ku julukane wong Cina. Kakang. Iya. Aja darani koko bongko. Siapa arane? Koko. Koko apa? Koko kron. Alam Oe. Oe punya alam. Payah temen rang. Nembeken sumur-umur ketemu karo wong Cina-Cina kayang konon. Cina. Kok cungure kok korong melulu. Nembe mulu kita nembe disadar. Tak kingok-kingok. Cina pun dropong temen cungure. Ternyata Cina ka pada be nganggo damar rumplang. Cina. Ente cungurnya. Ake kolong nih ha. Saparane. Oe. Siapa punya nama? Takon kalau Oe. Heeh. Pengen dulu alamnya Oe. Alam Oe. Iya. Siapa? Alam Oe. Cingplung wakbar. Cingplung wakbar. Anak artinya. Ada artinya Apa cimplung apa? pancing nyemplung iwak bubar. Belining Cina belining kene. Iya. Tapi kak apa singaran cingplung wakbar pancing nyemplung iwak bubar. Iya. Oe punya arik.
Hah? punya adik, Arik. punya adik, Arit. adik, Adik. adik, oe punya adik, Alif. adik, Arif. kakak adik, Adik kuno. Kakak. pintel, Adik. Kakak bari kakak adik. sama adik, Oh, kakak sama Arif. Arik. Punya Kakak. adik. adik, Adik. oe punya alam, Siapa alane? cekuak kupang wang atang otong ngitik kayu ayu, Kuaran lanang taran wadon. alang lanang, Siapa mau? cekuak kupang wang atang otong ngitik kayu ayu, Anarki nih. anak, Apa kok? cekuak kupang wang atang otong ngitik kayu ayu, cecak meruak tumpeng buang ning latar totol pitik melayu melayu. Mis kita mah blenger gini. Cina apa? Bu. Cina. Oe punya alang, ha? Alang oe, cingflung, Sering makan ikan ayam ya? apa sih? Makan ayam terus ya? Apa sih? Mambu batang. Ayam batang. Aja guyong Cina beli seneng guyong, Ola. Ola ilok guyon. olah seneng guyong. Orang seneng guyon. Kepada. Oe alap kena ngapa melu-melu Cina? Iya. Bakal sampean jelek ipak. Nah. Subhanallah. Nah. Oe punya alang, ha? Kamu orang sama siapa sini loloang baik? Kamu loloang baik? Anak orang baik. Aduh, sekadar teman Cina. Anak orang baik. Kalian orang baik. Kalian orang baik. Kan orang baik. Sandiwala apakin lakon. Sandiwala baik. Subhanallah. Sapane? Oe, Duduk. oe. Oek nudingin. Suasana Cina pusing. Siapa? Nganu kan Kita perasaan duduk Sing bebek. Kamu loloang baik. Loloan. Sapane? Kamu punya orang? Sapane? Enggak tahu. Nembe barusan afrak. Sapane? Nembe afrak. Kamu loloang, lanang wagong, loloang. Loloang. Sapane? Siapa nih? Batur. Butar. Batur. Batur buta. Astagfirullahaladzim. Kebalik tinggal di berdiri biar kaflak. Batur. Batung, Batur. batul kamu. Oe. Oe. Pakai oe nih. Oe. Hmm? Ente bolak balik. Oh, jangan panggil anak ente. Ini. Anak oe. Anak oe. Aja ente oe kono. Oe. Oe. Astagfirullahaladzim. Subhanallah. Kayak kuntilanak. Inna ilaihi raji'un. Gampang mabur-mabure. Ya Allah. Duh, Astagfirullahaladzim. Subhanallah. meneng ya. Subhanallah. Oe meneng ya. Arep ngganti banyu. Ana. Iya ki soalnya manang mabur-mabur be jadi aras-arasen. Cina naik turun ambrat. Iya. Ambrat bener. Ambrat. Akhir lepas. Meneng. Arep ngganti banyu. meneng. Soal angger saja nih. Oe ada urusan sama kamu orang. Punya urusan sama anak. Anak. Oe. Berarti Kamu anak. saya oe. Apa ya? Ente? Oe. Oe cali ente. Ganti-ganti kita. Cali. Alasannya apa ente cari anak? Anak. Anak apa? Kamu habis menculik pacar oe. Mencuri pacar. Kata siapa? Ente tahu dari mana? Kata ente. Kata oe. Subhanallah. Anak ente anak oe. Punya anak dirampet semua koblok. Kamu simpen di mana pacar oe? Bukan pacar. Pacar oe. Pacar. Pacel tak pacel. Pacar. Iku pacel. Pacel. Anda tidak tahu siapa punya nama pacar Anda. Anta siapa? Kamu siapa? Bahasa Anda dicabut-cabut koblok. Ente Cina atau Arab? Cina. Cina. Di mana oe?
di mana ente umpetaken demenan oe? Siapa punya nana? Sabare, Hah? sabane Ada nih siapa? Demenan ente nih? demenan ente. Iya. Oe, demenan oe. Iya demenan oe. Subhanallah. Telung dina lakon ke mumet dewek ha? Aja mending sida durung sidatan. Siapa punya nama perempuan ente? Demenan oe. Iya. Siapa? Kamu jangan pula-pula tidak tahu. Ha? Maksudnya? Oe demenan punya Alan. Demenan oe diculik sama ente. Siapa ada nih? Demenan oe punya Alan. Siapa ada nih? Kau dikit. Aku dikit. Silakan berpikir. Anak Cina kelalen anak. Demenan oe Siapa ada nih? bagus wati. Bagus Wati. Subhanallah. Tadi pengen beri singgaran bagus Wati. Emang aku yang mencuri. Jangan bikin kaget saudara. Orang Cina halus pintal kungfu. Ini jurus Julus apa itu? jurus bangongoyu. Bangun apa? Bangongoyu. Bangun ngulup. Nguyup. Bangun nguyup. Nguyup. Lantas setelah buru kita nggawa singgaran bagus Wati ente harap apa? Todok akan dengan dia anane. Boleh bisa. Todok akan dengan dia anane. Harap bisa. Ana harus ngasih tahu sama. Tidak ada urusan dengan anda. Anda siapa? Tapi ana. Hah? Tapi oe. Iya. Aduh, kayak temen dok jawabnya ke dok lah. Ya, wis ayo. Suwe-suwe ini belum ngerti ya. Tuh, Ya kuniku belum ngerti orang Arab, anak Cina. Kang, Nun. Rika ki dan Arab kita ki kelingan Kang. Kelingan apa? Kelingan Hamdan ATT. kayak Hamdan. Sumpah Kang. Bukan ku menolakmu untuk mencintaimu, tapi coba lihat dulu siapakah diriku. Dalam tembok derita aku menebus dosa. Dalam tembok derita bokir ada di mata saya. Bokir kecut. Subhanallah. Itu Mbak Siti. Ya. Astagfirullahaladzim. Kok aku lakon kan? Astagfirullahaladzim. Sira suku mesti kayak Hamdan ate. Hamdan ATT. Yang nyanyiin itu. Apa tuh? Todok akan dengan dia anane oe. Todok akan dengan dia anane demenan isun sira. Pegel. Cangkem jaga. Kita pegel ngorong-ngorong aneh. Sira Hah? nyipat tadi Arab oe tetap waruh. Awe. Jadi waru. Iya. Bagus. Hai. Apa kana kita? Siapa yang orang kelingan? Subhanallah. Aja disangka sing bisa mali warna ngejawantang rubaning wujud cuman saliramu. Sira rubah jadi sosok sing kayang kenen aja disangka isun beli bisa rubah. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah Hakim. hati, sempurna hidup ini. Kalau mau ke Jakarta, jangan lupa Bandung dulu. Kalau anda pengen lupa, jangan lupa cium dulu. Jagalah. Tar dulu, oe lihat ente bukan kayak Aagim, Ayah siapa? kayak Wakisip. Subhanallah. Anak tidak seperti kakek, tapi seperti kakek Kisip. Ada tinggal kekadiknya saja. Balik sia. Todok akan dengan dia ada demen isun Baguswati. Tuturuk sana sia. Sokat sira kudu weruh isun betuwang sejen dulalen. Siapa sia? Sing ana ning ngadepan awakmu nalikane nyulik Baguswati isun calon suamine Bagus Warcita. Oh ternyata sia singarane Bagus Warcita. Oe. Jadi, Dang, ini mau naik nih. Ini mau naik mau panas. Turun lagi kena oe. Hai, Iya, Baguswati. Bagus Warcita. Bagus Warcita. Bagus Warcita. Iya. Setelah Sira Wuru singaran Baguswati diculik kena kita, harap apa Sira?
Isun yakin saliramu dudu sifatnya manusia kang biasa. Gelar wajah sapa sejatine awakmu lan todok kening endi anane calon garwan Isun Baguswati. Lamun sekiranya sira mampu, silakan bahkan tek todokakan keberadaannya Baguswati. Pada karone tek tilik saking segi ucapan awakmu ngandika seakan pengen mempertahankan calon garwan Isun Baguswati. Wahai Kisanak, Apa? mandi kepalang basah pengen weruh kaya ngapa kemampuane awakmu nalikane gelar catur mayuda kelawan Isun Baguswarcita. Baguswarcita, Ngundang apa? ning kene sira bakal tak uji yang kedua kali nih. Sanalika mau wadonane sira tak gawa marang Isun, ning kene sira bakal tak uji kemampuannya kaya ngapa kehebatan. Nalika mau awakmu nyolong calon garwan Isun, nyolong lenger Isun Baguswarcita. Tapi nalikane sinatria sing duweni rasa jantan lan duweni sifat sinatria, ayo kaya ngapa kandel kulitnya sira unjuk kaken ing ngadepan Isun Adik Jaya. Nanjak sira. Pengen weruh kaya ngapa kemampuannya sira. Baguswarcita, Ngundang apa? ning kene sira bakal tak bakar urip-urip marang Isun. Konon Latala Baguswarcita niscaya sya. Om ya Dewa jagat batara alam semesta, aku mohon kekuatanmu ya Dewa. Ajiku Sanggoro Geni, langit kiro langit, bumi niro bumi kiro. Ajiku Sanggoro Geni. Ya. Tolong! Tolong kebakaran! Kebakaran tolong! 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 Kebakaran! Tolong! Tolong! panas Tolong panas! panas Tolong! panas. Ladalah pantesan tang paingan wani sumbar-sumbar ing pangandikaning ngadepan Isun Baguswarcita. Ternyata sosok manusia sing ana ning ngadepan kudu manusia kang biasa. Kisanak nganti ngembat ajan girigahan geni mulat ngobong wilayah sing ana ning ngadepan Isun aja disangka Isun bakal bucira. Tak bayone apa sing dadi kadikjayaane sira. Ya Allah ya Rabbi, nyuwun kekuatan dari Isun bakal ngembat ajan banyu selaksa gulung-gulung mega mendung ning antariksa tak tiba kakane Baswantaka. Allahu Akbar. Bus. Tolong! Angine, kuangine, takangine! Tolong! Tolong, angine ulur-ulur, kuangine ulur-ulur! Angin. Tolong! Banyune sigar! Kecan. Tolong! Bosnia! Bosnia was. Tolong! Bosnia Eko apa? banyune, taka banyune! Aduh. Tolong! Udin! Udin! Udah. Udah tau Udin! Udah. Udin! Ya udah Jareka! Telas. Udan! Udan! Tolong! Tolong!特风特好不测测，正套了正好不测。 Reang ke Arab gering tak beli ya. Reang kan wis kalah masih pang pingpung pengpong bae. Kulub. Iku bocah katok. Nah gemuyon teman-teman. Awas untune coplok mana. Bocah usik gemuyon nyar. Enak banget bocah. Mantep men. Anaknya siapa? Bocah. Iku gemuyon katok-katok. Sok kene sekolah nang. Cek madep pamene madep pamene jajal sepisan. Madep pamene sepisan. 这后是好特的，好蹦着了，真的好蹦，好不是好不了，这好不是，这不是。 Sebenarnya artinya apa?
Todokaken ing dianane Baguswati. Tapi isun pengen diwarasakan dikit. Padan isun warasakan awakmu kaya mau kaya bengen kelawan siji ning catetan ya. Awakmu nganti kapidara kasoran tanding yuda kelawan isun Baguswarjita. Berarti awakmu kudu mengakui todokaken ing dianane Baguswati ya. Tapi warasakan dingin. Isun bakal warasaken, tapi aja watir sumpeni todokaken ing dianane Baguswati. Aja watir ya. Raden Rodek. Sira kaya Rodek sesene suarane. Todokaken ing dianane Baguswarjita. Tapi temenan warasakan isun ya. Tak warasaken tak rewangi apa sing dadi pikarete awakmu. Aslinya sebenarnya aja nyalakakan kita mah cuman wong kongkonan. Siapa sejatine sira? Isun pusaka. Pusaka apa? Pusaka, pokoknya mah pusaka nih. Pasti kelalen. Iyalah. Bisa aja takon pusaka. Iya oke. Pusaka nih Ki Ageng Cangkrung. Naga Pertala. Naga Pertala. Iya. Singarane Naga Pertala ku bisa digunakan apa bae, bisa mencala putra mencala putri, tergantung wong sing gunakenane. Berarti sira sing keceluk kadime pusaka ya. Kodam kadim bapak nereang. Swek cangkem ya. Kodam. Kodame pusaka. Kodame pusaka. Dadi lamun sira pengen ngurus singarane keberadaane Baguswati wadone sira sekin ana ning gua. Ana ning gua. Gua ndi? Gua Kertajati. Dadi Baguswati diusupaken maring awakmu ana ning gua Kertajati. Iya.不是靠政治府，正靠了舌头风格。 Cina. Cina. Ya. Ngomong apa? Embuh. Nah. Dadi priwen iki warasaken kita. Sing penting kira-kira katone serius. Oke. Sebab sandiwara mana-mana langka ya. Iya. 正风这个正好不止，舒服哈呵，等靠了正当不色。 Baguswati. Kita sing berumah, kita sing berumah. Apa? Saya ada yang antarakan kita nemoni Baguswati. 正靠了长风色的，正当里这好不是风，这里好吃的。 Oh, aja sampai anak luka setitik pun ning Baguswati. 口不是糖，不是好不，中克负责的不，正的好了师傅。 Cina. Sesene gila kita ngomong ini. Durung tak warasaken aja kerek tamu. Aduh, priwen urusane kita nih. Dadi Baguswati ana ning Kertajati. Kertajati. Pada karone awakmu iki cuman sekedar ngembat mandat saking majikanmu kaya dene Ki Ageng Cangkrung. Kurang ajar. Jelas gamblang cetawela-wela. Yen awakmu cuman dadi alat diperintah kaya dening majikan awakmu. Berarti urusan isun dudu karo sira ya. Iya. Berarti urusan isun kelawan Ki Ageng Cangkrung. Ki Ageng Cangkrung aja sambat kania ya mancing alak-alakane tak udak maring isun Baguswarjita. Nah, orang diwarasakan. Pakpung, pakpung. 政府 Kita nih priwen urusan. Apa maning sirane? Kita kedunu di luar sak. Jaluk waras. Waras ya? Wih, Waras? bener-bener goroh banget. Bener-bener Rika wong loro ki wong edan kabeh. Hari kudu ngomong. Waras kan? Ya. أنا طرق عكن عن طرق كن عندي عناني Kualik woi, kualik woi. Kualik Rika sing Arab. وانت Arab men di Mabur.红尘透了根土，死到不停高真高。 مرحبا يا مرحبا مغادير مغادر مغادر بريم ما ايون مغادير مغادر دام سندي برا قبلاق مغادر مغادر على بالي قبلاق
Nagadir, nagadir